Halo, kembali lagi di channel Dodi Satria. Nah, teman-teman semua, pada kesempatan ini saya ingin memberikan tips mengatasi batuk pilek ataupun masuk angin kepada anak kecil balita ya, dengan menggunakan kedua bahan yang nanti akan saya jelaskan cara pembuatannya sekaligus. Tapi sebelum saya masuk kepada topiknya, jangan lupa ya berlangganan video-video terbaru saya lainnya dengan cara klik subscribe. Dan jangan lupa juga untuk like video ini dan share video ini kepada banyak orang agar semakin tahu akan manfaat video yang saya ceritakan ini. Oke teman-teman sekalian, yang kita butuhkan itu satu buah atau satu ruas kencur yang masih segar tentunya. Ya, kencur ini kita kupas kulitnya. Lalu kita cuci dengan air bersih, jadinya seperti ini. Nah, bahan kedua yang kita perlukan adalah cengkeh. Cengkeh yang sudah kering atau yang masih baru juga boleh. Nah, cara membuatnya sangat sederhana teman-teman. Tinggal kita masukkan kencur, kita gabungkan kencur ini, lalu kita lembutkan. Agak sedikit keras mejanya. Seperti ini ya, kita hancurkan dulu. Setelah sudah hancur, nanti kita akan campurkan. Seperti ini teman-teman. Jadi kencur yang masih segar, tentunya yang masih banyak kandungan airnya ya. Jadi wanginya hampir sama ketika membuat pecal. Seperti ini. Nah, yang bahan kedua yang kita gunakan adalah cengkeh. Cukup satu biji saja, satu buah ya, nggak usah banyak-banyak. Cengkeh ini tinggal kita haluskan yang sudah kering ya tentunya. Lalu kita campurkan dengan kencur ini. Lalu dilembutkan teman-teman sampai lembut. Nah, ketika sudah lembut seperti ini, tinggal kita masukkan ke dalam wadah. Tentunya wadahnya yang bersih ya. Lalu kita ambil seperti ini. Lalu tinggal kita balurkan kencur ini itu dari mulai ubun-ubun terus sampai ke kening, lanjut di leher sampai ke dadanya, sampai ke perut ya, sama seperti ketika kita membalurkan minyak telon. Nah, seperti itu teman-teman. Ini sangat ampuh untuk batuk pilek pada anak. Batuk pilek, masuk angin sangat manjur dengan menggunakan kencur dengan satu buah cengkeh yang sudah kering. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Jangan lupa ya berlangganan video terbaru saya lainnya dengan cara klik subscribe. Terima kasih, semoga bermanfaat.